Сбылся худший прогноз. В Одесской области погибло 250 тысяч гектаров посевов озимых культур. Это те сельскохозяйственные площади, которые уже официально списаны, и этим летом они не дадут урожая. По оценкам специалистов, окончательная цифра погибших озимых вследствие засухи будет вдвое больше. В целом область потеряла четверть озимых. Это худший показатель в стране. Как известно, больше всего пострадал юг области, однако не намного лучше ситуация и в центре региона. Управление агрополитики собрало жалобы и требования фермеров в один документ и направило его в правительство. В этой ситуации одесские фермеры могут надеяться только на поддержку Киева. Напомню, в государственном аграрном фонде сейчас есть 4 миллиарда гривен. Кошти, передбачені на аграрну галузь, перерозподілити та зробити пряму фінансову допомогу для господарств за можливості. Якщо можливо, то збільшити видатки за програмою компенсації відсоткової ставки за залученими кредитами для того, щоб зняти відсоткову ношу для господарств перед кредитами. Також стоїть питання централізованого вирішення реструктуризації договорів кредитних з банківськими установами центрального рівня, тому що на сьогодні застосовується індивідуальний підхід на місцевому рівні з кожним сільгоспвиробником. Отдельно обсуждается помощь аграриям, которые используют растительные системы, но последнее слово должны сказать профильные министерства. Область компенсацию потерь не потянет. Мы еще вбачаємо таке важливе питання, як підтримка установ Держводагентства для того, щоб здешевити вартість електроенергії, яка подається на зрошення. Тому що на сьогодні фактично держава сплачує вартість подачі води до точки водовиділену. А ми пропонуємо, щоб хоча б компенсувалося до точки водозабору, щоб аграрій платив фактично за ту воду і електроенергію, яку він споживає при подачі її вже на поле, а не по повному тракту. Напомню, вчера стало известно, что из-за неурожая покончил с собой один из фермеров в Килийском районе. Он несколько недель пытался добиться вразумительного ответа от центральной власти, ждать ли ему компенсации убытков. Но, увы, так и не дождался.